Муфтий Чеченской Республики Салах-Хаджи Межиев принял участие в 10-й международной исламской Иерусалимской конференции. Она была посвящена теме столетия Высшего исламского шариатского совета. Собрание прошло в видеоформате. Организатором конференции выступило Министерство по делам религии Палестины и Канцелярия Верховного судьи Палестины под патронажем президента страны Махмуда Аббаса. Юьйцуш йолу проблема, тӀаккха Байтул-Мукъаддасехь йолуш йолу проблема ю, оцу жуьгтийн Ӏедало цара йоьхуш йолуш йолу харцо, царна гӀо оьшуш хилар бусулба наха, тахана бусулба нехан массеран а оцу балхах дог лозу, къаьсттина вайна ма-хаъара, вай паччахь Рамзан-Хьаьжас, Дала Ӏалаш войла иза, оцу Байтул-Мукъаддасна, оцу палестинский оцу халкъана поддержка еш, массо а хенахь поддержка а йина, массо а агӀора а йина, вай церан вежарий дуй хоуьйтуш, вай церан, Дала мукъалахь, сица а, дегӀаца а царна накъостий дуй хоуьйтуш, иштта цу конференцехь дакъалацар а нисделла вай, Веза хилла волчу Дала шен къинхетамца и меттиг паргӀат а йоккхийла, Веза хилла волчу Дала бусулба нехан барт схьа а бойла, дуьне а, эхарт а Дала декъал дойла.